Welcome to my channel. Enjoy watching. Pag-iugtong, kita po Sa matrimonyo sa bagay na banal. Ginimo ni Kristo na maging sakramento. Tinawalin bagong kahulugan asing bagong kagayonan. Susod kay San Pablo, ang pagkaminuotan ni mag-akong nakakabaing sa pagkaminuotan ni Kristo sa iyang simbahan. Pagkaminuotan na banal, malinig asing matinios. Ang pag-inaguman sa mga bagay na mahalaga, kulitaan mag-agong naging na may damayan sa gabos na panahon sa bilog nindang pagkabuhay. Ang kaupahan asin ang kamuluan sa ganawahan asin sa kasakitan sa God na sinda magadan. Ang magtatalamo na ini minahagad ng pagkaimod asin pagkadayumon. Mga bagay na kaipuhan nagayo sa daong kanistado ng matrimonyo. Ang buhay ni pag-agong magiging magayagaya kung ikwa kung espiritu kan pagtios dara kan sa ilang pagkaminuotan. Saro sa isip, saro sa puso, saro sa pagkamot. Ano man ang iniuson, diyan inahamis asin minagian. Sa loob ng pamilya dapat maghali ang katuwasagan asin katulinongan. Ang pagtios makuri alagad ikinakaugma kung may tunay asin kalisay na pagkamot. Ang pinakaurok na bendisyon ng Diyos sa iyo, dahil asin marilar, iyo na magdanay na malinig asin maumpang pagkaminuotan bilang pag-along. Malinig dahil tigda ng kasalan laban sa matrimonyo. Asin mo sa pagkatapat ka mga akin na itataon ng Diyos sa iyo. Dahil ka mo magkulang sa Diyos as ang Diyos dahil magkulang sa iyo. Iwalas tulad sa iyo ng walang ang biyaya ng sakramento na sa iyo. Mga kasalon, kuya kawardimongan sa pagparingon, kan sa ilang pagkaminuotan sa ubang at banal na simbahan. Inahagad ko ang pag-ibig at malagkatiling pagdilimongan na iwaras ko sa Diyos ang sayang kondisyon, tangan ipagpotog ka mo kan sa ilang katungdan bilang pag-agong, asin sa ilang mga tulang inahagad ko, matabangan ito sila kan sa ilang mga pag-ibig, asin ako ito sila bilang bagong mag-agong, nakaayon sa sumbanwaan. Mga kasalon, simbagong tabi ang mga agong. Ika, malika, naparindig ka sa sabiring kabutan na nakitao sa imo, ang buhay sa pagkamo at asin paglingkod sa sayong agong. Ako, Padre. Ika, Teddy, na
panindigasa sa dili mong kabuutan. Tangani tao mo ang sa imong buhay sa pagkabuot asin paglingkod sa imong alok. Opo, Padre. Andam kamong duwa, Teddy asin Maricar, sa pangatapan ng mga aking na itataw ng Diyos sa sundo, maging marhay ng Kristiyano. Opo, Padre. Opo, Padre. Bantang buot kamong magkailanguan kami magkaputan ang sa itong kamot, asin paayon nindo ang sa itong pagmaulod, sa tubag ang simbahan, asin sa sariyang, sa tubag ng Diyos, asin sa sayang simbahan. Ika, Maricar, inaako mo si Teddy na pwede mo niyan, na magintunay mong akong susok sa pinagbuod, kan panan na simbahan niya to. Opo, Padre na. Buot mo na ikamangintunay ng ako. Opo, Padre po. Inaako mo siya at tunay ng ako. Opo, Padre na. Ika, Teddy, inaako mo si Maricar na pwede mo niyan magintunay ng ako. Susok sa pinagbuod ng panan na simbahan niya to. Opo, Padre. Buot mo na ikamangintunay ng ako. Opo, Padre. Inaako mo siya at tunay ng ako. Opo, Padre. Marasa sa mga duwa. Magiging sa ulo kasi sa huwag mo yan. Kasi sa para sa akin. Kasi sa kayaman. Kasi sa Sa kapangyarihan, may banal na simbahan sa Pseudo-Bos asin Pilipin na palikod, asin Pilipin siya mo ang matrimonyo na sa ilang inato, sa ngalan ka nama, kanakit, asin Espiritu Santo. Sa kuyang Pilipin siya ang aras asin sinisig. Ang tawag sa tuyaw sa ngalan ng kurangan, naglalang ng tasintag. mamimit kita. Bendisyon ni kakurangan ang sa imong sorobo na si Teddy asin Maricar. Tawis ng dali pagkakaligong kabuhayan na iyong kahulugan kaning aras sa paggamit ng dakayan, makamtanlugod nila ang buhay na kasaguran. Kuligin Kristo na sa mong kakurangan. Amen. Kagurangan, bendisyon ni ini mga singsing na ngayon sa imong sorobo na si Teddy asin Maricar. Magamit kayo mabuhay sa lipotok na pagkaminuotan asin marhay na pagpasinugsunodan, kuligin Kristo na sa mong kakurangan. Amen. Daddy, gamitin yung sisi bilang tanda ng sa pagkakaroon sa ngalan ng Ama, asin namin, asin Espiritu Santo.
Ngunyan po ako nag-presenta sa ito ang bago akong sila Mr. Daily as a Mrs. Maricar Lam. Tendo kita. Matindog po ang lobos. Ang soyang simpan, karulangan inandagaan sa mga palupi pagluloy. Karulangan inayuga sa akong pag-ibig. Ang banal na simbahan na nakakalahog sa bilog ng ginagawa. Ang mga obispo at sintabalehan, ang mga namamayo sa satong baluwangan, ipamibigyato sa karulangan. Ang mga duka asin mga nakihalang, ang mga nagtitiyos asin nasa kasakitan, ipamibigyato sa karulangan. Dahil sa Teddy asin si Marika, tamanin mga binuutan sa gulpaman, ipamibigyato sa karulangan. Dailikay sila sa karatan, pag-ianon ang kagabatan, pakusugon ang mga kasakitan, ipamibigyato sa karulangan. Nabuhayon ang biyaya ng sakramento ng pagkasal sa tapos na magkalagong na ulitin, ipamibigyato sa karulangan. Ini samoyan inaagay ang ni Kristo sa mga karulangan. Amen. Matukaw po sa pagluloy. Paglaang ng Pedro. Sinit si Jesucristo ang pamayukan simbahan, ang esposo human ang payukan esposa. Sa paglaang ng Pedro sa esposa, nagpapadilugdog na sa iyang kagayunan para sa iyang esposo. Paglaangkan po, ang Hugis also po, nagsisimbolo ng pagtinabangan sa responsibilidad asin katungdangan ng duwa sa pagpamilya asin sa pagiging sarap na dahil huwag ng pagsuwayo ligtis sa kinagawa. Ang Diyos sana ang may kapangyarihan na sila pagsuwayo. Pagkaangkan niyo, simbolo kamautan na maging makulong at buhay nilang pamilya. Matindog mo ang gawin. Pagpamibig ko mga lugar. Pagkamot ang ginikanan ng tao, pagkamot ang siyang buhay sa dagat, pagkamot man sa iyang kaumahan sa langit, at magkabinukutan ng langit at sa babae, pinapabanalan sa sakramento ng matrimonyo, asin ang inyong panaligan kada sa imong pagkamot ay katapusan. Kaya kay ibakan na po sa Angeles, asin na po sa Santos, nag-aamit ng hino ka sa imong kamarawayan, kay tapos na nagsasabi. Kasal, kunyan, inako, may pagmanan na sakramento,
tungod ika magmaray na esposa, magdanay ka sa pagtugon pagkamo at asin kabanalan, ikategi, kamutan mo ang sa imong agong siling ni Kristo na namuot sa sanyang simbahan, at namayan mo siya sa banal na pagkatakot sa Diyos. Ang nakulangan mapasa ito, Kasi sa imong Espiritu. kasi bendisyunan ka mo kan Diyos ang matamhan sa ngaran kan Ama, kan Anak, kasi Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang isa, lakaw ka mo sa kapatulungan ni Kristo.